السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد فطمع كتاب الشكر قبل الله سبحانه وتعالى بو الله سبحانه وتعالى له ملين بحكا قبل كتاب terutama nikmat iman dan Islam. Salawat dan salam kepada Nabi kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan ini insyaallah kita akan melanjutkan kajian kita masih tentang pembahasan at-taharah yaitu tentang bersuci. Dan sebelum kita melanjutkan pembahasan ada ada satu hadis داري رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث صحيح عن رواد كان على امام بخاري يوم بركتن دنان سبولو اول من ذو الحجة لنقو رسول الله صلى الله عليه وسلم برسب داري حديث عن رواد كان على امام بخاري دلم صحيح حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما

ذو الحجة أو أول 10 ذو الحجة قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله مراكب على الصحابة برتانيا يا رسول الله ديا الله سبحانه وتعالى قال ولا الجهاد في سبيل الله dia lebih ديا 10 أفضل ia itu daripada jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Walal jihad fi sabilillah bahkan walaupun dengan jihad di jalan Allah illa rajulun khat kharaja bimalihi wa nafsihi kecuali seorang laki-laki yang keluar untuk berjihad di jalan Allah dengan dirinya dengan jiwanya dan hartanya falam yarji bi syai'in min dhalik, Dan dia tidak kembali dengan sesuatu apapun yang dari hal itu. Maksud dari hadis ini bahwasanya 10 awal Dhul Hijjah memiliki keutamaan yang sangat besar dan dia hari-hari yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan hari-hari yang lainnya. Bahkan walaupun dengan berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Kecuali seorang itu Dia keluar berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Dengan hartanya dan jiwanya Lalu dia tidak kembali dengan sesuatu apapun darinya Maksudnya dia mati syahid di jalan Allah Dan harta bendanya habis di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Itulah yang menandingi keutamaan sepuluh awal dulhijjah Yang uh, kita akan lalui biiznillah tabaraka wa ta'ala itu para ulama menyebutkan keutamaan tentang 10 awal uh dhul, hijjah, uh, dhul Hijjah ini dan kita dianjurkan untuk banyak beramal salih karena beramal salih di hari-hari 10 -hari, awal Dhul Hijjah ini punya keutamaan besar bahkan lebih utama daripada berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala

jihad bahkan lebih utama daripada jihad beramal di dalamnya kecuali seseorang yang berjihad dengan jiwanya dan harta bendanya lalu dia tidak kembali sedikit pun artinya pribadinya tidak kembali dalam keadaan dia mati syahid dan juga harta bendanya habis di jalan Allah Subhanahu wa taala itulah yang menandingi keutamaan 10 awal Dzulhijjah yang insyaallah kita akan lalui oleh karena itu kita berusaha harus banyak memperbanyak amal saleh karena semua amal saleh diutamakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada saat itu. Oleh kaitu Rasulullah SAW menyebutkan di dalam hadis yang kita sebutkan, "Ma min ayam al-amal salih fi ahabbu ahabu عند min ayam al-ashr." Tidak ada hari-hari yang dimana beramal saleh pada hari-hari tersebut yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada hari-hari 10 -hari awal Zulhijjah itu sendiri. Maka ini disebutkan juga oleh ulama tafsir tentang firman Allah Subhanahu wa taala wa layalin ashr disebutkan adalah malam-malam yang 10. Sebagian para ulama mengatakan yang dimaksudkan adalah hari-hari di bulan 10 uh, awal Dhul Hijjah. Jadi kalau orang beramal di awal-awal Dhul Hijjah Baik dia itu Salat Ibadah secara umum Ibadah sunnah Salat Baik itu Berzikir Atau membaca Al-Quran Bersedekah Ya Apa saja ketaatan dan amal salat Dia akan Bernilai besar Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Seperti Orang yang berjihad Di jalan Allah Dengan dirinya Dan juga dengan hartanya Dan itu disebutkan Di dalam hadis sahih Riwayat Bukhari Seperti yang Kita sebutkan dan itu adalah keutamaan yang sangat besar dan Dhul Hijjah adalah salah satu daripada bulan-bulan haram yang dilipat gandakan kebaikan di bulan-bulan tersebut demikian juga kalau orang berbuat perbuatan dosa dia akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh oleh karena itu orang harus menjaga kehormatan daripada bulan-bulan uh, haram tersebut ya, yeah. yaitu uh, mulai dari apa namanya uh, uh, termasuk di dalamnya adalah Dhul Qa'dah, kemudian Dhul Hijjah, kemudian Muharram dan kemudian bulan Rajab yang disebut dengan Rajabul Mudar jadi empat Ashurul Hurum yang dia memiliki keutamaan beribadah di dalamnya Termasuk di dalamnya berkaitan dengan 10 hari awal Dhul-Hijjah. 10 hari awal Dhul-Hijjah disuruh juga puasa Arafah. Yang ketika Rasulullah SAW ditanya, Apa keutamaan daripada puasa 9 Dhul-Hijjah? Iaitu puasa Arafah ketika orang-orang berhaji sedang ukub di Arafah. Beliau Rasulullah SAW ketika ditanya keutamaan dia, Ahtasibu annahu aku apa namanya menghitung bahwasanya apa namanya puasa e, Arafah itu yukaffirus sanatal madiyah wal baqiyah dia menghapuskan dosa satu tahun yang telah lalu dan menghapuskan dosa satu tahun yang akan datang itu para ulama mengatakan berpuasa 9 Dzulhijjah pada saat kaum muslimin yang berhaji wukuf di Arafah Kalau kita berpuasa puasa Arafah tersebut, maka kita akan mendapatkan keutamaan yaitu terhapusnya dosa dua tahun, setahun yang telah lalu dan setahun yang akan datang. Dan ini yang harus kita perhatikan dengan sebaik-baiknya dan juga disunnahkan bagi orang yang berniat untuk berkorban bahwa mereka menahan diri dari memotong rambut atau yang lainnya. kemudian memotong kuku, ya, mengambil dari rambut satu se bulu serak suruhan dan juga memotong kuku sebagai bentuk apa namanya, ibadah dia ketika ingin dia apa namanya, berkorban. Begitu masuk awal dulhijjah, ya, maka disunnahkan mereka yang ada niat untuk berkorban atau memiliki hewan korban untuk menahan diri tidak mencukur rambut atau bulu serak suruhan dan juga tidak memotong kuku dan itu bentuk penyerupaan diri seperti ibadahnya orang-orang yang ihram yang menjaga diri dari hal-hal yang terlarang di dalam ihram mereka ketika berhaji atau melakukan umrah. Dan ini kesempatan dan apa namanya keutamaan yang harus kita perhatikan. Oleh karena itu tampak di sini pentingnya kita untuk memiliki ilmu pada setiap amalan. Kadang-kadang satu amalan dia berpahala, tetapi dia tidak lebih utama daripada amalan-amalan yang lain yang sedikit yang memiliki keutamaan atau pelipat gandaan pahala dan kewajiban kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti misalnya orang beribadah di malam al Qadar, Lailatul Qadar. Ya Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan dalam Al-Quran Laylatul Qadri khairun min 1000 syahr ya malam al qadar itu jauh lebih baik daripada seribu bulan karena kita ilmui hal tersebut dari al quran dan dari sunnah rasulullah sallam tentang keutamaannya maka kita sangat perlu memperhatikan musim-musim tertentu dari ibadah yang dia dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya dan keutamaannya dan di sinilah keutamaan fiqh keutamaan ilmu yang dimiliki oleh seseorang di mana dia bisa membedakan waktu-waktu yang lebih utama dibandingkan dengan yang tidak lebih utama yang membedakan antara orang yang mengilmui dengan orang yang tidak mengilmui Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina ya la ya'lamun Katakanlah apakah akan sama orang-orang yang memiliki ilmu dengan orang-orang yang tidak memiliki ilmu antara orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui tentu tidak sama oleh karena itu Rasulullah SAW menyebutkan di dalam hadis Muawiyah bin Abi Sufyan yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Rasulullah SAW bersabda "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din" Barang siapa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan maka dia akan diberikan kefaqihan atau pemahaman di dalam agama ini Maka itu wajib kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahwa Allah subhanahu wa ta'ala Berikan hidayah kepada kita Untuk mahu terus belajar menuntut ilmu Mengambil uh, manfaat dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW Supaya kita membedakan Mana yang bermanfaat dan tidak bermanfaat Mana yang lebih tinggi nilai kebajikan dan pahala yang disi Allah subhanahu wa ta'ala Dan mana yang di bawahnya Dan dengan itu kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kebaikan karena sebab kita menuntut ilmu dan diberikan pemahaman dan kefaqihan di dalam ilmu seperti yang disebutkan di dalam hadis yang sahih tersebut. Ya mungkin kita cukupkan sampai di sini semoga apa yang kita sampaikan bermanfaat bagi kita semua dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita semua kepada keluarga kita kepada anak keturunan kita semoga Allah memberikan keberkahan pada ilmu kita dan waktu kita dan juga menjadikan kita selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja kita berada ke mana saja kita pergi dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surga firdaus yang tertinggi bersama orang-orang kita cintai sebagaimana kita berkumpul di majlis yang mulia ini dan semoga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan memandang wajah Allah Subhanahu wa taala yang mulia وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته